Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Ленингоры поселочы дыууӕ уынджы тагъд рӕстӕджы цӕттӕ уыдзысты асфальт ӕвӕрынмӕ. Уынгты арӕзтадмӕ ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц поселочы цӕрджытӕ иуылдӕр. Уавӕр бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ныр дыууӕ мӕйы дӕргъы Ленингоры поселочы дыууӕ сӕйраг уынгыл цӕуы арӕзтадон куыстытӕ. Арӕзтады министрады хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ уал ацы аз поселочы хӕрзарӕзт къуым ӕрцӕуой дыууӕ уынджы 1017 метры дӕрддзӕгӕн. Къудухты Бесикы номыл уынджы ныккалдтой хуӕр, сарӕзтой бордюртӕ, фӕфӕтӕндӕр кодтой тротуартӕ, раивтой зӕххы бын коммуникацитӕ. Уӕнг ныридӕгӕн у цӕттӕ асфальты фыццаг фӕлтӕр сывӕрынмӕ, фӕлӕ аразджыты бригад архайы, цӕмӕй Сталины уынг дӕр бацӕттӕ кӕной асфальтгӕнӕн куыстытӕм ӕмӕ уый фӕстӕ дыууӕ уынг дӕр райдаудзысты асфальт кӕнын. Канализационный линиятӕ старости уӕлдӕр магистральный донӕн дӕр ма канализацийӕн дӕр ин абоненттим кӕнӕн. Ну, тынг бӕлвырдӕй нӕ зонын, фӕлӕ фылдӕрдӕг сты иу уже. Кудуховы уынгмӕ Сталины уынгыл тротуартӕ сты иууылдӕр сӕттӕ асфальт ӕвӕрынмӕ. Каток ма сыл асӕвджын асфальт ӕвӕрӕн ис уже тротуартыл. Проезжий частыл Кудуховы отсыпанный профиль мал кӕнӕм, ну, щебенка, каток уидарвдженис тынг чыбыр рӕстӕгмӕ. Сталины уынг дӕр ливневый канализация сарӕзтам почти иу боны куыстмӕ нын джисуала. Колодецтӕ сӕ бӕрзондыл, хъӕусы бӕрзондыл сывӕрдтам, ӕмӕ та уый дӕр отсыпот кӕнӕм. Уый дӕр тынг бирӕ рӕстӕг нӕ баххуыс кӕндзӕн, афтӕ мӕнӕ боныгъӕд ма бахъыгдарӕд, ма ахӕм исты маршрут уым йеддӕмӕ иу ӕртӕ цыппар боны фӕстӕ ацы уынгыл дӕр можно кусын под асфальт уже. Асфальт скӕнын агъоммӕ уал нывӕрынц геотекстил, уый ахъаз у асфальтӕн, цӕмӕй фылдӕр фӕлӕууа ӕмӕ ма фехӕла иуӕй-иу аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр ӕххӕст кӕны бынӕттон арӕзтадон фирмӕ Амеко. Арӕзтадон куыстытӕн сӕ фылдӕр хай бантыст бакӕнын. Уынгыл цы техникӕ архайы, уый у Ленингоры поселочы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй цыбыр ӕмгъуыдмӕ Къудухты Бесик ӕмӕ Сталины уынгты рафидауын кӕндзӕн ног хӕрзконд асфальт ӕмӕ цӕрджытӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий арфӕ тел арвыста Никарагуайы президент Даниэл Ортегайы номыл сӕ паддзахады хӕдбардзинады боны цытӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ фидарӕй уырны, нӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ ноджы арфдӕр кӕй кӕндзысты. Даниэл Ортега ӕмӕ Никарагуайы адӕмӕн та загъта ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ ӕмӕ сабырад. Президент ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта хъӕды хӕдзарады ӕмӕ санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕн. Ацы службӕты кусджытӕ ма сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта парламенты сӕрдар Гасситы Петр. Хорзӕхтӕ фӕхӕццӕ сты сӕ хицӕуттӕм. Ирон адӕмы Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл дӕс азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты, ацы хъуыддагмӕ йӕ хайбавӕрд чи бахаста нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕй, уыдонӕй иу къорд. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ. Дзӕуджыхъӕу Хуссар Ирыстоны консулон агентады уагъд ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕ раттыны цытджын церемони. Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕн, афтӕ ма ӕхсӕнадон архайджытӕн президент Бибылты Анатолийы номӕй лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмы Фыдыбӕстон хӕсты уӕлахизыл дӕс азы цы хӕсты цытӕн майдантӕ. Хорзӕхтӕ радта консулон агентады сӕргълӕууӕг Санахъоты Морис. Хочу вас всех поблагодарить за ваш вклад, который вы внесли в деле становления Республики Южная Осетия. Руководство Южной Осетии посчитало нужным вас наградить государственными наградами. В связи с празднованием 10-й годовщины признания Российской Федерации Республики Южная Осетия в качестве суверенного и независимого государства наградить медалью во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Тезиева Таймураза Муратовича. Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад ӕмӕ адӕмӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Цӕгат Ирыстоны автомобилон, транспортон ӕмӕ фӕндаджы хӕдзарады профцӕдисты сӕрдар Габуты Хадзымурат. Йӕ раныхасойы банысан кодта, Хуссар Ирыстон абон кӕй цӕры сабыр арвы бын, ӕндидзы ӕмӕ уый кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы ӕхсызгон у нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕн дӕр. В 2008 году, когда началась агрессия, то транспортники Северной Осетии водители без звонков, без предупреждений, как узнали о том, что они все собрались в гаражах и выехали в Южную Осетию, чтобы спасать стариков, женщин и детей, вывозить оттуда. Хорзӕхтӕ чи райста, уыдон се ппӕт дӕр дзырдтой бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ стыр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ нӕ республикӕйы размӕцыд ӕмӕ рӕсугъд фидӕны тыххӕй. Козаты Дзерассӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Ахуыргонд Цыбырты Маринӕйы бакӕнгӕ зонадон куыстыты тыххӕй уагъд ӕрцыд чиныг. Чиныджы презентацийы хайад райстой йе мкусджытӕ ӕмӕ ӕмгӕрттӕ. Уыдон сӕ хъуыдытӕ ӕрмӕст чиныджы тыххӕй нӕ загътой, фӕлӕ ма йӕ автор цы стыр гоймаг уыд, уый тыххӕй дӕр. Цыбырты Маринӕ уыдис раст адӕймаг ахӕм хорз ӕмӕ хъарм ныхӕстӕ кодтой чиныджы авторӕй. Маринӕ уыд курдиатджын ахуыргонд филолог, ахуыргӕнӕг, паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг. Кӕд йӕ царды бонтӕ цыбыр разындысты, уӕддӕр ын дзӕвгар зонадон куыстытӕ бакӕнын бантыст. Республикӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университет мыхуыры рауагъта Цыбырты Маринӕйы чиныг ахӕм номимӕ «Литературӕ иртасынады фӕдыл ӕвзӕрст куыстытӕ». Чиныджы презентацимӕ хуынд ӕрцыдысты куыд авторы бинонтӕ, афтӕ йе ввахс ӕмбӕлттӕ ӕмӕ йе мкусджытӕ. Презентацийы рӕстӕджы дзырд цыд канд чиныджы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма Цыбырты Маринӕ ӕххӕст кӕй уыд адӕймаджы иууыл хуыздӕр миниуджытӕй. Марина нам позволила понять всей своей жизнью, что можешь быть борцом, но никого не угнетать собой. Могут быть амбиции, но эти амбиции никого не будут мешать в этой жизни. Можно улыбаться каждому, и даже тому, который считает и возвел себя в ранг врага твоего. Это была большая духовная подпорка для каждого из нас. Доцент Остаты Джульетта бӕстон анализ сарӕзта чиныгӕн. Уый конд у ӕртӕ хайӕ ӕмӕ чиныгкӕсӕджы дисы ппары автормӕ цы стыр теоретикон хъуыдытӕ уыд, уыдонӕй. Книгу она посвятила проблемам основной, проблемам перевода, теории и практики перевода, связанную с обстоятельствами развития истории осетинской литературы и осетино-русских литературных связей. Первая часть ее книги показывает, что Марина не только человек, который там историю литературы читал, но она очень для своего возраста глубокий теоретик. Она пытается обосновать теоретические аспекты перевода, то есть перехода от одного культурного кода к другому. И при этом переходе создается новый текст, но в этом новом тексте просверкивают и проглядывают лучшие черты того языка, той культуры того народа, чье произведение переводится на другой язык. Уырыссаг филологийы кафедрӕйы сӕргълӕууӕг Тедеты Залина куыд банысан кодта, афтӕмӕй авторӕн йӕ чингуытӕ мыхуыры куы цӕуой ӕмӕ сӕ чиныгкӕсӕг куы нӕ кӕса, уӕд уый автор нӕ уыдзӕн. Йӕ мысинӕгты Джиоты Алла банысан кодта, зӕгъгӕ, Марина цыфӕнды хъуыддагмӕ куы рывнӕлдтаид, уӕддӕр ӕй арызта хорз. Куыд зонадон архайӕг, афтӕ та йын ӕрдзӕй лӕвӕрд уыд ахӕм дзырдысконд, ӕмӕ адӕймагмӕ цымыдисон ӕвзагӕй фӕхӕццӕ кодтаид йӕ хъуыды. Бузныджы ныхӕстӕ загъта Цыбырты Людвиг ахӕм хорз ӕмӕ хъарм фембӕлд кӕй бацӕттӕ кодтой ӕмӕ мыхуыры кӕй рауагътой Цыбырты Маринӕйы егъаудӕр зонадон куыстытӕ. Паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим загъта, зӕгъгӕ, ацы чиныг ӕнӕмӕнгдӕр рауадзын кӕй хъуыд, уымӕн ӕмӕ уый у информацихӕссӕг. Ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕ та радта, чиныджы рауагъдыл чи бафыдӕбон кодта, уыдонӕн. Битеты Ирина, Гасситы Арсен, информаци рауагъд абон. Цхинвалы байгом фыццаг арт-галерея. Ирыстоны нывгӕнджытӕн фадат уыдзӕн сӕ нывтӕ уым сывӕрынӕн. Аивадуарзджытӕн та сӕ бон уыдзӕн, сӕ зӕрдӕмӕ дзы цы куыстытӕ фӕцӕуа, уыдон балхӕнын. Цытджын церемониты тыххӕй у Цоциты Фатимӕйы репортаж. Хуссар Ирыстоны байгом фыццаг сӕрмагонд арт-галерей «Аллон». Равдыстмӕ хуынд ӕрцыдысты бирӕ уазджытӕ Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстонӕй. Се хсӕн зынгӕ ирон нывгӕнджытӕ сӕ куыстытӕ вӕрд ӕрцыдысты фыццаг арт-галерейы. Йӕ баконд уӕрӕх фадӕттӕ дӕтты куыд аивадуарзджытӕн, уыдонӕн сӕ бон уыдзӕн сӕ зӕрдӕмӕ цы куыстытӕ фӕцӕуа, уыдон балхӕнын, афтӕ нывгӕнджытӕн ӕмӕ къухы алыхуызон цымыдисон ирон ӕрмӕджытӕ чи аразы, уыцы курдиатджын адӕмӕн дӕр. Фӕнды мӕ Хосырон Хуссар Ирыстоны мӕнӕ йӕ сӕйраг сахар Цхинвалы зӕрдӕйы саразӕм аивадартзӕст. Цӕмӕй ныртӕккӕ уал нывгӕнджытӕй райдыдтам, фӕлӕ уымӕй фӕстӕмӕ мӕ сфӕлдыстадон изӕртӕ дӕр дживозӕм. Ӕвзонг таланттӕ чи сты, курдиатджын адӕм, уыдон дӕр сӕхи цӕмӕй сфӕлварой, цӕмӕй сӕ бон уа сӕ курдиат раргом кӕнын. Галерейы фенӕн уыд фӕрдгуытӕй куыстытӕ, хъӕдырмӕгӕй арӕзт хӕдзарон мигӕнӕнтӕ, алыхуызон тематикӕйы фӕдыл нывгӕнджыты конд нывтӕ. Ӕмӕ фыццаг бон разындысты нывтӕй цалдӕры кӕй фӕнды балхӕнын, ахӕмтӕ дӕр. Паддзахадон университеты ректор фӕндон бахаста, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕрдзонӕ музей бакӕнын ӕмӕ дзы уырдӕм цалдӕр куысты райсын. Ирыстоны ахӕм рӕсугъд хорз хабӕрттӕ куы сӕмбӕлы, уӕд адӕймаджы зӕрдӕ, ӕвӕццӕгӕн, хурварс абадын байдайы, машин кӕнын байдайы. Ӕмӕ у мӕнӕ афтӕ уалдзӕджы дидинӕг райхӕлын байдайы, афтӕ иу дидинӕг райхӕлди абон Ирыстоны. Ӕмӕ хауи у мӕнӕ хасы бынат, мӕнӕ аллон галерея арт. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, абон ӕмӕ абон хӕрдӕм чидӕриддӕр ӕрцыди, абон же фыццагдӕр чидӕриддӕр ӕрхъуыды кодта, чидӕриддӕр ӕй сарӕзта, чидӕриддӕр же архайдта хӕдосӕрӕнбон бирӕ уӕд. Во всем этом многообразии то, что вот присутствует осетинский колорит, самобытность, это уже, конечно, радует очень. Мадзалы кӕрон арт-галерейы къухдариуӕггӕнӕг Уалыты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта аллон бакӕныны хъуыддаджы сын чи баххуыс кодта, ӕппӕт уыцы адӕмӕн ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ныфс бавӕрдта, дарддӕр дӕр кӕй архайдзӕн аивадуарзджыты зӕрдӕтӕ балхӕныныл. Социты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, информацийы рауагъд абон. Нӕ республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕмӕн фадат ис Мады Майрӕмы авдфатон уазнывмӕ, ома Семистрельнаямӕ бакувын. Уый ӕрластой Цхинвалы сыгъдӕг ӕртӕиуоны аргъуанмӕ. Уазныв нымад цӕуы диссӕгтӕ ӕфтауӕгыл, уӕрӕхдӕрӕй Козаты Дзерассӕйы репортажы. Цхинвалмӕ сыгъдӕг Иртӕиуоны номыл аргъуанмӕ абон ӕрластой Сыгъдӕг Мады Майрӕмы авдфатон уазныв, ома Семистрельная. Уый цытӕн аргъуаны фыд Сергий куывта Хуыцау ӕмӕ Мады Майрӕмы кадӕн, уымӕн ӕмӕ ацы уазныв нымад цӕуы хуыздӕр ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ фыдбылызтӕ сафӕгыл. Сӕумӕйӕ адӕм цӕуын райдыдтой аргъуанмӕ, алчидӕр йын фӕдзӕхсы йӕхи, йӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ йе ввахс адӕмы, курынц сӕ ӕнӕниздзинад, цӕмӕй сын фесӕфа се рхуымдзинад. Уазныв ӕлхӕд ӕрцыд дыууын азы размӕ, ӕмӕ кӕд Уӕрӕсейы заводтӕй сӕ иу арӕзт у, уӕддӕр хӕрздӕф кӕнын райдыдта. Уазныв балхӕдта Сергей Фомин ӕмӕ дардта хӕдзары, фӕлӕ ацы диссаджы хабар куы ӕрцыд, уӕд йӕ номыл арӕзт ӕрцыд аргъуан. Это произошло после того, как в Великих Святых была прославлена матушка Матрона Московская. И этот образ был куплен в обычном церковном магазине, приложен к святым мощам матушки Матроны Московской. И вот стала мироточить икона. Сергей Фомин банысан кодта, адӕм куы базыдтой уазныв хӕрздӕф сой уадзын райдыдта, уӕд ӕм рады кӕй фӕлӕууынц, ӕмӕ ӕрмӕст Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ йӕм бахатынц ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. Уазныв дыууӕ хатты уыд Австралийы, Америчы, Герман, Франц, Чехи, Сербы, Кавказаг республикӕты ӕмӕ раздӕры советон бӕстӕты. Уазныв ныр ӕртыккаг хатт ӕрластой Хуссар Ирыстонмӕ. Икона путешествует везде, где вот Матерь Божия бывает, она какой-то вот свой след оставляет, какое-то свое вот присутствие благодатное. Люди получают либо помощь какую-то в житейских нуждах, либо при болезнях. Иногда строятся храмы. Например, у нас построен храм в честь иконы Божией Матери Умягчения Злых Сердец на Кипре. Наши друзья-благодетели построили. Во Флориде, в Соединенных Штатах Америки, после вот визитов иконы местные православные люди организовали общину в честь иконы Умягчения Злых Сердец. В двух тюрьмах построено две церкви. И порядка вот 10 церквей я сейчас могу только в честь образа Умягчения Злых Сердец построено. А также и приглашают, чтобы построить храм какой-то вот в честь другого святого или другого образа Божьей Матери. Сыгъдӕг Мады Майрӕмы азнывмӕ кувгӕ адӕм фӕкурынц алыхуызон хӕрзиуджытӕ, арӕх кӕстӕртӕ раттыны нысанӕн. Бирӕ хӕттыты баххуыс кодта, йе нӕниздзинадимӕ проблемӕтӕ кӕмӕн уыд, ахӕмтӕн. Таких случаев очень много. Я вот лично знаю, может быть, порядка 30 младенцев, которые вот родились, ну, тех людей, которые, ну, никак не могли, и даже медицинские какие-то показания были, которые свидетельствовали о том, что, ну, ничего не могут они сделать. В Австралии вот у нас два мальчика родилось, в Германии есть, в России. Я стараюсь собирать такие случаи, в архив свой складываю. Кӕд ӕмӕ уазныв рагон нӕ, уӕддӕр адӕм арӕх фӕцымыдис кӕнынц, кӕцы ӕнусы конд у ӕмӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ хуыз у ахӕм, цыма цалдӕр ӕнусыккон у. Икона, когда стала мироточить, она как бы изменилась. И вот она стала вот такой, похожей на писаную икону. И когда в первый раз, вот икону, когда за брали мира на изучение, на исследование, специальная комиссия при Патриархии по изучению чудес, происходящих в Русской Православной Церкви, они сказали нам потом, что 90% белка нашли в этом мире, а мы сами белковую основу как бы имеем, и она живая, она правда слышит наши обращения, наши молитвы, вот, и помогает. Уазныв ма уыд Цӕгат Ирыстоны, уым дӕр аргъуанты уагъд цыдысты бакуывдтӕ. Уазнывы диссаг фенынмӕ службӕтӕм ӕрбацыдысты мингай адӕймӕгтӕ. Цӕмӕй та Уазныв радон хатт ӕрцыдаид Ирыстоны зӕхмӕ, уый тыххӕй стыр хайбавӕрд бахаста не мбӕстаг Короты Владимир. У нас в четырех храмах, сперва с Беслана начали, там мира текло прям, батюшка чуть не уронил икону, так вот, так обильно шло. Потом оттуда мы уже на второй день, мы уже Барбашова было, вот Георгия Победоносца, там тоже неимоверно людей столько пришло, все приложились. Потом в Астинский храм Пресвятой Богородицы, там у нее Рождества Пресвятой Богородицы, там было. Потом в Покровском храме и в Илинском. Ну, там столько людей, там море было, около 5000, если не больше, там вот столько людей было. Вот. И потом они говорят, один день еще. Я говорю, нет, я теперь на свою родину еду. Я тоже родился здесь, еду Шрайгу там. Вот. И приеду, мы приедем сюда, здесь как в Осетии в Южной пострадали, так нигде никто не пострадал. Дай Бог, чтобы все вот с этим приездом, чтобы люди приложатся. Сыкуфты шамиса, хабарты. Уже мада майрам кутфе кушама хушкана куда самок Уазныв ма хӕсдзысты Ленингор, Знауыр ӕмӕ Дзауы районтӕм. Уым дӕр ӕм кувдзысты чырыстон адӕм. Козаты Дзерассӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та 14. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 14. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 10. Райсомӕй уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 15. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 25 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 15. Ахӕм уыдысты нӕ хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма уын хъусын кӕнӕм, ӕмӕ нӕ информацион рауагъды фӕстӕ ногӕй кӕй ӕвдисдзыстӕм республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн стадионы цы бӕрӕгбоны мадзал уыд, уый. Табуафси, бакӕсутӕм.